Ахминың қаян кепті балалығын, жахандың ғамы қынмай ойнайдыған, атқылып талчыбықыны мені біліп кәшқұруын падаланы қоқылайдыған. Топлышып мәхәлдегі ағинелер, яздығы лайсулағы көмілеттіқ, мүкшмек ойнайымызда беріп етіп, қаманда самаллағы көмілеттіқ. Қышкіні чаны ойнап, қышкіні мұз дейініп чаны ойнап, дөңләдің пәсі қарап сейрілеттіқ, Кейінгі іштәп чақырсы бірсі, ұйынға қызып кетіп ұнымайттық. Әді яз, күлірі, қанчы ләгілік, қалатты олжы болып дәрәкіләге, қызлағы чөкәнгіла іппіреттіқ, мақтынып, чықывіліп сөгәтіләге. Балылық кені ұрғып тұмырлада, жүреттіқ тәләй сынап беділікті, ғайыда тұшқан қоғылап тұтанбысақ, қайтаттық Uğurlap kıvıtımda keçti o. Bihude heves bilen aldat beni. Tüydürmay kıyırlar gitti o. Ah minin koyan kendi balalığım. Olsam mı üst durar burutlarım. Küpüyüp kapsıgı üzgüdün. Karsam çekemdik korukluğum. Bu takdir. Bu takdir iradigi bekinmaydı. İzdisen çağrı tedbir tipilmaydı. Bulsam mı lokman akım ömürlüğüm. Tozidi emli buldu içilmaydı. Ah minin koyan kendi balalığım. Көп икен білмепті мен чалалығын, шендім мен қалған өмірімні мәнілік үтсізгі бәл бағылыдым. Эй, хаят, хочешь мен сенің білен. Қалуду балырым хәсірет чекіп, яты мен ішкі ғулаш көрісі де теніні зәйтіпігі мәңгі екіп дейді.